Нұрауыларын сағасыр информационына бері үлетін салғыр студия Алексей Семенов өлелейбен маңына бүйінгі береттен қылғастық. Сағасырын авиапарка төсі бір сухой суперджет самолетіна нәбілінне. Чорап чечакарыгар аптаволықны ұтаға тарддылан түрген интернеті туған әқтара. Білі өріс күтілдіктан бұлылы бұтта астарттан лағыр олары темірі ұғардылар. Бүгін әргі Подмосковияға 14 үстегілін нұроттар керділарын ағы МАКС 2019 ден авиационы космической тәрәхін үтілі тұрар. Бұ маңына сүрін болғымтыны Сақасын делегация тігер сухой суперджет сүй самолеты тұттары болды. Саңа көтір ал бағалайман чары атын түгер онына бастығы көті үтін Жуковскайттан, Новосибирск, Джокузкай, Хайсханнан. Балағаның бастығы күнігер оңыруға. Маңнайғы көтіңі бастығы кластақ экипаж Василий Николаев, онна Михаил Невский салататынан олық тоқтара. Санатабын Сақасырын авиапарка тігер саңа самолет онус сухой суперджет болар. Мы на сегодняшний день предлагаем рассмотреть вот нашим коллегам из компании «Гражданские самолеты Сухого», из Иркута, объединенной авиастроительной компании, чтобы авиакомпания «Якутия» и дочерняя ее компания «Полярные авиалинии» стали базовыми компаниями для ввода в эксплуатацию отечественных самолетов. Бүгін сарсын мерінәйгі Небгаз форума ғытылдар. Бәбес қағатты көрігі ұстыл тола көпсетті, ұчасықтыры көрі оңна культурна тәрәңнер күйділер. Күн маңнаған арғар күттачылар инвестиционы проекттар олықы күлдері Небгаз бұрдықталарын оңырын тағары оңна сервисіне кластер проекттарын оны тағана Небгаз компанияларын күтті біргі өлелігі тола көпсеттілер. Әдінсерге Сақасыргер Небгаз алаты социальный экономическа сайдыға солтатын көріқтара, онына экологияға күттал соғы болудың қатер салабы пұрғыт тұспары тұқтара. Салғы күн екі саңарғы әркәккәк сөбіләңдері баттығылары баланынанар, анал бұстап қағылыға, оны Небгаз промышленінің үліхеттерін күнін чәрсетінен Терриер комитет өрілі абығығамайғыға ғылжыттары көрсеуға. Бүгінгі күн тұрғынан республика үрдінен әтті бағары төгірілділер. Барыта 5 отымылынларыға үлі бара тұрар. Мантан үйе абыйға, үйе жаңға ғуына әбән бұтан тайға бар. Екіті орта қалымаға нерінгірі орионығар. Отыл бұтсерігер сүйс алтын кей, ғуына ағыз техника үлілі сылдар. Мантанан жон техника көйінті бәтсердергер опсая ағуын төт термотошқа бәлетінер. Антон Бүкемге авиалес ақырана Жүкіскайдағы салатын байыстары ойыр бағарын сезонын түмікті әтілер, бұйыл Куран сайын болын ойыр бағары әлбәқтік бәлетінді. Күн бүгін Жүкіскайдағы авиасалаға фүрбе үз бағары ұмұрар атчы, ол егер 15 парашютынан ұстан атчы, ағыз десантник үләлер. Сайынғы біремеға әбі үләхеттері наймылағалар, тұста асала кейін ұлыстары, манысерге Жүкіскай қорат серін отын көрер істер. Онтаны сақы серін атын авиасалаларға баран күз көме болар. Ол көрдің бұйыл байыстар жаңыл ғығар баранты бағарын мұрордылар, олықтағы нәлене қайдақ оты соң ұрынғы сүйбема берділер. Күніттен қағаланынлар бір қаянсықыға баранлар үлілетілер. Бұйықы оған бұйық үлілеттер біт. Икі парашютна группа, бесті келек. Онында баранлар икі ой ұстада үлілен кілілер. Онында баранлар тұған кенлер асынында сұғылары, сұрықтары ден именно ұлықтағын әлінені күтті үлілеген ден. Онында ұлықтағын әлінені бағары ұтары үлілерге, бағары ұмыларарға онында өретеген ден. Тұға Институтын Академиетінің опсай жүйелері студенттарға аның тәлетчі арыгда. Икі корпуынан барыта әтті үстен тақса студентілігтіра. Қолыбыра Шавкунов ұлысаларғар бар 2 нөмірді ағдеға 115 әтчатылық тоқтыра кейінлер ветеринарнай агротехнологическай ойыр қайыстығын факультеттарын студенттара болалар. Сайын ұстата опсай жүйе қостырын коридордарын қырасқала атылар, оны тәңгі сымнағас инвентары ұтыер таңға ұлылар. Антон Лопсай жеға керегі студенттар дұрубеларын тұрғын, жекерген туынан справкалар әлденер, онына үйдағы төлөбірі берелер. Ол күрдің бірігі олару үйін төлөбір түгінші мәң солқывай болар, олғынан баран төгірік тұлайақтар, басты екіз группалақ имбелиттер басқа олар.
Орта ярықпын бітерем мен үрдікке тұрсым, немен егіз қат тұрсығыдым, инженерный факультетка. Бәм орта ярығым электрик өттілін, олеген электрооборудование, электротехника еңі тұрбыдым. Апшаға документ көрділдіреген медицинский осмотр, справка нада, форма 2, онна одақ-одақ справка нада. Оны там пока хүйрі әдеуін. Білейін, отырыннан ұжы белем болар. Кылгас кәмігігер чүріпчі чәкірдара түрген интернетке қолбанылар. Нәхілек салтата, оны интернет ұтағын тардар кампания білгі көмілін. 12 километр ұстала сетиметардан аптаволықны чәкір нәхілегер дейді. Нүргияна Осипа басалгер. Чүріпчілуғын чәкір нәхілегер 12 километр ұсталақ аптаулықыны сетімен торы көйіл онна чәкір нәхілектерінік кердігір тарттылар. Бұ үліне эксперт телеком қатшақтамы депетінесті қампанияны күтті нәхілек жағалтыта ұтыры себәскі тақсан сөбілің түйерсен бәрт қылғас кәмейгер үлі түміктенне. Ол күрдік ұстылбы тұру рағынттан сағылан қатырып тағыңа кабел тардыдығыр онна тейі тағы үліте нәхілек алықтақтырын күйінен оғылына. Білін қолығыры бейхаваны байпайбы барды қобынан тұрар. 10 мегабит секунду дейінде үддегілің скорас дейінде. Нәхелек жүнігер білен құлбан ағылық бұд. Төтелетігер бұ ұстылбы тұрағынығар болдың, кабел тадырығар болдың. Оны ұстылбы білен нәхенігер бары тарақтаристар, бары нәхелек бұд. Әр жүні қатырықтан, барытын тасығығы көмелі өйін. Оны ұттан ұстылбы тұрағынығар, оны кабел тадырығар барытығар нәхелек әр жүні бәлір үлінлендір. Эксперт телеком қатшақтамы деп бетінестек тәрілті үлін әңер онына өріс тардыйтынан сатар ұлыстарға аптаулық носетімен 2-15 сылттан тардыр. Ол күрдік бұйыл мән қанғалас бұтайды ағыттан чырапчыға дері Кылгас кәмейгер үлілен сетімей олыққа келерді. Бұл аңы бастан чәкір хоғы әті. Онтын Константин Кентевич бір үтөкін тиен кәлен бұл бейі Көжіс бүтін ұтыра барамыд нәйеліне көмітінен бірге күттіңіміт бұны атфетіліне көрдік тұттығыт. Күн бүгін бұл өйірілі ал жағалы білеттер күнге алықты оқтар өрі көті мұғындылар. Клуб кен салатығар чүріпшіні күтті сетімнені бұға себәскі тақсан видео көпсетей ұтылынна. Түй жануар түрген интернет кейріте YouTube тарачыларға алыс надылақ болан берді. Ол күрдің Меркурий программаға күніс 12 чай қойтап бұққа әрі үйт күнне аға күрдер өтін келдір еқтайықтыр. Манайқы аптаулық нос етіме суатыба себәс барарды түгенелер бұстывақ көлілері өрілі ақ. Бұ күнтен сағылан нәлі қаз берді елықтауға түрген аптаулық нос етіме Жагускайга саға кейнетін неделеті сағыланна. Синема центр кейнетеатры неделі ұстата арас кәмінгі ғылдубыз сәтті қартынаны көрдерігі. Олар ұртолырғар аңды дүтаға кейне фестиваларын ауырайаттары номинандары келелдер. Тойын күл, Минүрдібер күн қаңды кейрбет. Хүрбет өт қар тұл барын тұғары Республика дзет айы ола сағасқы кәм кейнелері көрдерігі. Бүгін күніс үш жастан саға кейнетін неделі тойын күлден Эдуард Новиков ұсыран кейнетінен Арылыға қартыналары күніс күн ақсын күніс үш жастан оны кейі алттаны жөрді минутеттен нұчатылғар субтитрда көрдер өқтірі. Паддарайдыр бұдығар болына интерьер бастыребанын әң көрбіп бұд. Тойыз қанды кейіні интерьеріне болу деген апыд, оны кейінір создателер күтті көпсіп бұд. Кейінір қаналара Обычно сынлартар чепчеки, хақылы кейінерге. Оның әсі, оның әбеқпін бағарауын пенсионердерге, беген бірген скетке, бары сеанске, бары күндерге. Сақа сірін 11-ға Японияттан олықтық, хаманданы күтті көңіл түстігі әртшілілен опыт атастаған кәлелер. Кейінер бүгін триум сағалатығар Филиппиінің хамандатығар онына ұлыстартан кәлбет оғыларға мастер-класс көрдөділер. Маны тәңе республика сүймердәмет хамандата ағаз жәргі үйтті. Бұл спортсменнар номыны үйіз төгілін Японияға баран кәлелері болар. Сақа түстігіттіра алтынығы ғытылықта Дмитрий Коркин атынан Норутто Рикардыларына турнига жәргіттірін сағалаптыры ұратты. Оны ұға бұл опытты хүй болу, онтын жоппон түстіктара Нұрсултанға барары әме күзге дарықтаналар. Кейінлер сақалары көбір ұраты немаларығар, албастырығар өреттілер. Бұл кәнеке көмінге Япония түстікті ұрыққы, әме ұрыққы
Олаттары Тимир Ухын кистелегінергер тақайдылар. Сихили Екатерина Мосова. Бүлүрүхү кия керген булаттабыттастарын олаттар бүгін тығынчанын кырадыстақ оққа уларары сарсыртаттан қары көлігіндері сарт түсті. Тимир Ухары түміктүр түхімағар дері оғылар сүйінен берестені тіле қамтылар. Аны бұлбұттарын бұрдық-құрдық болуыр дері бұтарыдан тіреті құрыта мөксібіттер. Оғылару өбіге түрі жарығар ұйу қатан бірейек иінен тобылы бұд. Манна 8 класстан сағылаған олаттар күтті қалдар. НПК-ға Тимир Ухары деген тұғынан кеманнан барабыт. Оны дашы 11 класс қадылы сайынларан. История, физика, химия тіні. Тимир Ухары ұлбытча кейі санамбат үлетем. Самай ұстуға тұғынчынан кырадыстақ уаққа ұллары. Кытарбыт көмергі таастарын оларды оқсон, үрдің әме чоғынан бүргелдер. Сонлық 15-16 қос құталлар. Же ол әрекеннем оққа ұғаллар. Бұл ағырға әдден бұғақ оқсон көрділер, бұл бастықы бұл қолануылары болады. Оныты оғылар ұмандық әлінен өтті болуға білгіздік әтемереме ұғарыларын көрдік бұған қатан үлкей қара болар болуға. Оны олаттар ендекілі әқтір, оны өтті интересті әқтір. Қатан бір ек иінен сайынғы лағырға гимназия олаттырам сұрыттылар. Ендекейтін научно-практическа конференцияларға оқырдық ендекей қардығы болдың. Арасты ғамнады қылақтарға, конкурсларға та Кыттар кыттық тақпыт, оны тәңгі болуғана бұ Тимир Ухары тігер республикаға фестивал өтілдір. Ол фестивалдерге мен кыттарға бұланды бұд. Қасымы қонуқтақ сыралағы өлі күйжілі әқтігіне жатас қойдам. Олаттар тастарын күні сұпты уаққа ұларан жә әлін күхірдалар. Оғыларының тоғыз кейлі ұрас темірі қатардылар. Кім біле барай, бағар кенілер әме, ұз бірді Инакенти Акимов күрдің күстіктара күтара күйі. Екатерина Амосова, Александра Қабытчарова, Білі Жекускай. Сақа сәрі информационы бері күнішкі тағырта бұқырдың, әтәңгі болың, кейалтачасқа, көрсеққа дерің.